Maka bahagia that bak uroe nyoe, bak saat nyoe, tanyoe seulaku aneuëk, marilah taciptakan suasana ataupun bahagia daripada geutanyoe sidroe aneuëk nyang bisa meunebus desya mak dan desya ayah. Ulôn peugah lam kitab, mungkin ureuëng syik geutanyoe nyang meuneuka seupantasnya menerima azab Allah, mungkin ureuëng nyan agak pri azab di saat ureuëng nyan ka bebas dalam kubur. Mungkin akan geujak bak keuluwarga, bak teutangga nyang geuhnyan cintai deungon nada nyang peunoh dalam keuseudihan. Seolah-olah mereka menjerit, "Neuk, harapan lôn aneuëk peue nyang ka lôn harapkan bak gata sirna. Hana keucewa lôn aneuëk, dan hantom peureunah lôn lakée bayeue bak gata ié susu nyang tajieb bak lôn lam tuboh lôn neuk meusaboh titeb. Tapi nyang hanco that, nyang weueh dan keucewa lôn, di saat lôn meukeuluwarga jameun harapan lôn mita aneuëk, tujuan jih bila lôn sakét na soe hiroe, tateukeudi lôn, lôn woe bak Allah na soe baca doa." Mudah-mudahan bak malam nyang sangat berbahagia nyoe, kasatkan, ikhlaskan niat tanyoe keu ureuëng chik geutanyoe bandum nyang harus taakui, baik mereka sekarang masih berbaring dalam kegelapan kubur dan ataupun gobnyan mantong geujalani kehidupan di dalam alam dunia. Dan pada seluruh gurée-gurée geutanyoe kaum muslimin nyang ka leubeh awai neutinggalkan geutanyoe banmandum, dan insya Allah dalam masa Allah nyang leubeh meungeutahui, tanyoe pun akan tatinggalkan alam dunia nyoe untuk menuju kepada alam barzakh, pintu awal daripada alam akhirat. Mudah-mudahan jadilah perjalanan geutanyoe dalam kehidupan dunia nyang sesaat nyoe nyang membawa hikmah nyang berujung dengan kebahagiaan, yaitu perjalanan menuju ke syurga. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين.